filmando. La puse a filmar pero no la puse a filmar. El celular me está haciendo engaño. Bueno, estuve preparando todo esto. Vamos a ir con este lado, con el parantito de ese lado, y vamos a ver si podemos seguir hacer la escalera y toda la continuación hasta la otra puerta. Si ya terminamos la cabina, como vieron en el otro video anterior, ya terminamos aquel lado, ya está listo. Así que bueno, vamos a ir pintando acá. Si una vez que terminamos la cabina puedo poner el asiento y ya empezar a trabajar con la parte eléctrica, y después seguimos acá atrás, pero la idea es poder empezar a preparar para moverlo. Bueno, sigamos trabajando. Estuve lijando acá todo el marco, arreglándolo, que estaba medio feito. Lo estaba firmando pero no me firmó, básicamente. Pero les muestro el otro como estaba. Estaba así, feito. Sí, medio feito, así que bueno. Vamos a seguir ahí abajo ahora. Todo ese lado, así ya lo podemos ir pintando. Estamos en el aire, diría Susaida.
Bueno, estoy acomodando esta chapita que calculo que es la que va al burlete. Así que le vamos a poner el burlete ahí. Así que bueno, me falta terminar de cortar algunas cositas ahí con la mola, gastar, así ya los pintamos. Sacamos todo esto que había quedado de cuando sacamos la reja que estaba acá. Si no la vieron, ese video se lo dejo acá arriba. Estamos preparando todo el parante para prolijarlo un poquito y después cuando lo pintemos y lo tapemos quede mejorcito. Bueno, terminamos la puerta. Está toda pintadita. Dejamos toda pintadita. Los marcos. El marquito de acá. Todo. Quedó. Ahí está todo listo. Bueno, este video no va a ser muy largo. El video en sí, pero nosotros nos llevó tiempo hacer esto. Así que bueno, está todo eso ahí ya listo. Bueno, les dejo todo por este videito. Saludos y suscríbanse.